Andibulise bazalwane egameni leNkosi yethu Yesu Kristu. Ndiza imibono endaye ndayiboniswa yiNkosi kwiminyaka egqithileyo. iNkosi yandibonisa ndihamba ethafeni. Xa ndihamba nje ethafeni kwakhona umntu owafikayo kum wathi, ndiyofuna ntoni na kwabani, ethetha ke ngoku ngomnini webandla endandikhonza kulo ngelo xesha. Wavele wambiza njengomntu, wathetha njengomntu onegunya, but ndamangaliswa uba inoba ngubani othetha ngolu hlobo. Ndathi inoba sisithunywa sezulu. Ndathi ke mna umphefumlo wam wathi ndiyofuna usindiso lomphefumlo. Kuba kaloku xa bendihleli mna ngokucinga kwam, xa bendisezingqondweni nje zam apha enyameni, andiqondi uba bendinothetha ngokokuhlakanipha, kodwa ndive sendiphendula ngolo hlobo. Wandishiya lo mntu, ndambona sephaa ungathi akahambi apha phantsi, ndambona sephaa eflathele ehamba. Qhubekekile nam ngendlela ndiyoendapha ndikwindawo emngxunyeni phofu. Njengoba bendihamba kwelo thaba, ndihamba ndisemngxunyeni. Lo mngxuma unekhandlela, lilayitiwe. Njengoba lilayitiwe, ulo mnikazi weli bandla lokuthethwa ngaye kuthiwa ndiyofuna ntoni na kwabani, iingalo uzimise kanje, azinampahla, azinxibanga. Ndazi uba nguye lo, ubuso abuvelanga, kodwa ndayazi uba nguye lo, ndazisiwe uba nguye. Kwenzekile ke ngoku emveni kwaloo mbono ndacinga inoba sisithunywa sezulu siyandilumkisa, and ke ngoku ndaqonda uba hayi mandiyeke. INkosi kwenzekile ke ngoku uzothi emva kwexesha elide futhi, mandithi nje apha kwezi nyanga zigqithileyo, andisakhumbuli uba yeyiphi inyanga, iNkosi indibonisa ulwandle, indibonisa amanzi eYordani. Ndisemlanjeni kwiJordani ndibukele ubhaptizo lwayo. INkosi ke ngoku njengoba ndibukele ubhaptizo lukaYesu, ndiyayazi uba ndibukele ubhaptizo lweNkosi. Njengokuba ethi gqi phaya iNkosi, ingumntu ofana nathi, oneenwele zakhe ezimnyama, ezikanyiweyo, ezilinganayo, ezintle ngathi buboya ndiqaphele oko. Zigcwalise intloko, azitshevwanga macala, azenziwanga zitayili, zikanyiwe nje, zintle. Njengoba ethe, akaphakamisanga amehlo, kodwa ubuso bonke ndiyabubona, nje impumlo uya emlonyeni ndiyambona, engena emanzini. IYordani, kule ndawo bendiyibona kuyo, ndibona kukho imithi phaa, lo mlambo ungathi ucudene phaa phambili, mncinci phaa phambili, uye usanda apha amanzi esuka ngakhona. Imithi ihlathi lithande ungathi liyadibana kancinci, kodwa alidibenanga, livule nje igephe encinci, umlambo uyahamba uyeza, mna ndime kweli cala. So ke ngoku njengoba ndimile apha ndibukele ubhaptizo, ikhona eminye imiphefumlo esemveni kwam ebukeleyo nayo. Njengoba ndimile ndiboniswe phantsi kwamanzi, phantsi apha emlanjeni, kukho amatye amhlophe, amatye akhanyayo, amatye abhrawuni nje, kukho amatye. So ke ngoku ndithi ndisabukele kanjalo iNkosi ingena emanzini, ndijonge kukho phakathi emanzini, kukho utata omdala ombonayo uba sele mdala, mkhulu. Uthe naye ujonge phantsi, endiqapheleyo uneendevu ezehlileyo, like ezi-straight, waneenwele ezi-straight naye ziphushekele e-back. But endingenaxelela uba ibiyeyiphi ikhala, nobuso bakhe bubuyeyiphi ikhala, but uyakhanya, but umhlophe. Andiyazi uba ndizayichaza kanjani. Ke ngoku ndijonge apho, namehlo nawo andiwaboni ujonge phantsi uthe. Into endiqapheleyo, mkhulu phakathi kwala manzi, iingubo zakhe zinabile, la malaphu makhulu ombathwayo, iingubo zakhe zinabile nje phakathi kwamanzi. But ke into endingakhange ndiqaphele uba iinyawo zakhe ziphela phi, but ndazi uba uhleli phakathi kwala manzi, mkhulu. So ke ngoku njengoba ndibukele olu bhaptizo, kwaya ke ngoku kwathini, washifta umbono, ndaphaphama. Ekuvukeni kwam, ekuphaphameni kwam, ndiyazibuza uba kodwa ndazi uba ndibukele ubhaptizo lweNkosi uYesu.
Ndiyibuze ke ngoku inkosi ngomthandazo, ndiye kuye ngomthandazo uba Nkosi, ibinguwe lowa mntu bendimbona, kuba ndaze mna uba ndibukele ubhaptizo lwakho, kuba kaloku bakhona oomoya abangabanye bazalwane. Le nto funeka sihlole amaphupha, sihlole oomoya, sithandaze kwinkosi isikhilele. So ke ngoku njengoba ndicela nje inkosi indikhumbuza laa mbono walaa mntu endandidibana naye phaa, loo ndandisithi sisithunywa sezulu. Indikhumbuza yena kuba naye wayengumntu omnyama, wayengumntu ofana nathi. Njengoba ke ngoku inkosi indazisa into yobana inkosi iyazitshintsha, xa ifika kule indawo iyazitshintsha ifana nabo, xa ifika kule iyazitshintsha ngokwendlela efuna uvela ngayo. Kokunye ivele ke ngoku ngokwalaa mbono kaYohane, njengobana uThembile naye wambona apha endlini inkosi uYesu enala mehlo avutha umlilo, eneenwele ezimhlophe eziphela entanyeni, nje enezithunywa zezulu. So ke ngoku kokunye uvela elolaa hlobo, kokunye uvela enalaa mzimba ubethelele emnqamlezweni, wawubethelelwe onamanxeba. So ke ngoku inkosi iyazitshintsha-tshintsha, iziveza ngeendlela ezininzi. So ke ngoku inkosi indikhumbuze ngalaa mbono. Nakhona nalapho andikhange ndibe nento ethi, inoba ndiboniswa ngolu hlobo kuba loo nto ezixelela uba sisithunywa sezulu. Nini emveni kwexesha ndiphinde ndibuze, Nkosi, ukuze ndihambise imeseji yakho ndicela undazise uba laa mntu wandimbona eJordan, ndingazange ndaya eYordan, ndingazange ndayibona nasefowunini, kwakunguwe na? Inkosi iphindile yakhumbuza ingqondo yam ngalaa mntu ndandimbona ethafeni. Ndatsho ndathi, hayi yinkosi, futhi andiqondi uba ndibuze kakabini. Andiqondi noba, kodwa imane indikhumbuza ngalaa mntu. So ke ngoku ndibona uba inkosi yayiyinkosi leya yandibuza ubana ndifuna ntoni nakwabani, ichaza ifani yaloo tata. And ke ndayeka uya nasenkonzweni ngenxeni yelizwi elafikayo. So ke ngoku inkosi yandibonisa ubumnyama, uba ndandisoloko ndithi xa ndiyile ndibuye ndi-empty, ndingayazi uba nakwenzeka ntoni, kuba kaloku xa siya enkonzweni silindele uva amandla. Ewe, ke ngoku njengoba kunamhlanje nje ndiphinde futhi ndibe nombono, noba kwinyanga egqithileyo okanye ngapha kwale igqithileyo, ndibe nombono ndithathiwe ngomoya. Bendingazazi noba ndindawoni kule ndawo, but ndiyeva kukho amazwi athethayo. Inkosi ikhona phaya but khange ndibabone ngamehlo, inkosi iwavalile amehlo am ndingababoni but ndibeve bethetha. Kukho la madoda athethayo apha, bathi sixelele ezi zinto uzenza ngagunya linye. Ndive inkosi xa iphendula nayo ithi, nam ndawunibuza mbuzo mnye, uba nithe nandiphendula ndonixelela uba ezi zinto ndizenza ngagunya linye. Kuthi kusenjalo ndikhumbule esaa sibhalo ezibhalweni, uba sikhona isibhalo esitshoyo. Yathi inkosi kubo, ubhaptizo lukaYohane lusuka phi? Luhlala lusuka ezulwini, lusuka ebantwini, kusini na? Bathi xa becinga aba bantu, ukucinga kwabo kukucinga okube kwavakala kum, kube loud. Bona bayacinga kodwa mna kuvakele, ndaziva, ndazirida iingqondo zabo njengoba zibethabethana izimvo zabo, besithi uba sithe lusuka kuYohane izothi inkosi kungani, uzawuthi kungani singalamkelanga, singabhaptizwanga. Uba sithe lisuka ebantwini, bathi boyika abantu, ukuba abantu beyazi uba uYohane ungumprofeti. So ke ngoku njengoba becinga ndiyabeva, ndiyayiva le nto laa nto bayicingayo. Baphendule bathi asazi. Inkosi yathi nam andinixeleli uba ndizenza ngagunya linye ezi zinto. Bekwinyanga engaphambili kwale igqithileyo, uba ndikhumbula kakuhle ukuphupha. Awashiyananga kakhulu neliya leYordani. EleYordani inoba andazi noba kulapha end of last year, but eliya lona lokuqala bekukwiminyaka eyagqithayo. But ndisalikhumbula nanamhlanje ingathi ndisayibona, ndisakhumbula neskipa sasinxitywe ngulo mntu ndandisithi sisithunywa sezulu, sasi-light blue okwesibhakabhaka. But isiskipa nje umntu ezinxibele nje ubungenawunothisa kwanto kuye. So ke ngoku ndathandaza ke ngoku xa ndisiza nombono uba Nkosi, njengokuba wawundibonisile undithuma ebantwini uba ndichazele abantu ngenguquko, wandinika ilizwi, incwadi kaYeremiya 3, waphinda iYeremiya 33 uba mandithethe ebantwini. Uba ndithanga ndathetha, igazi labo lobuzwa kum, uba bathe abeva. Kodwa uthi inkosi, uba ndibazisela ububi, uba umntu ndimzisela ububi,
ndaze ndakuthuma uba wena mlumkise, awamlumkisa, igazi lakhe ndolibuza kuwe. Kutsho inkosi, uthi uba umntu ndimzisela ububi, wena awamxelela. Sendisenzela uba nabanye abazalwane bamfunde uYeremiya 3 uba hleze banintsi abantu abathunywayo, qha kaloku mhlawumbi umntu akakayazi ubana inoba ndiyathunywa na. Ewe, imboniseli uyathunywa yinkosi, watchman yenkosi. Inkosi ithuma wena uba baxelele abantu, ungoyiki. Ithi izwi ndiliphinde kaninzi ilizwe lithi ungoyiki. Ithi inkosi phayana xa ithetha ithi ningoyiki umntu obulala, lowo ubulala inyama aphinde angabi nanto yakwenza emveni koko. Yoyikani lowo othi emveni kokubulala abe negunya lophosisa ogwini. So ke ngoku uba sithi sivala imilomo yethu singathethi xa inkosi isibonisile, bazalwane, koba kubi kuthi, kuba kaloku inkosi ithuma thina, ifuna xa isithuma sithethe, bazalwane. Ke ngoku ndilantuke ke ngoku ndicele enkosini, Nkosi, ndicela undiphe amandla, ndicela ube nam ukuba ndithandaza. Andisakhumbuli noba ndibeke njani kodwa bendicela wona uba ushera lo mbono nemibono yonke. Ngoku inkosi ivele yathetha ngezwi ndilele, yathi hamba ngala mandla unawo. Andilazi noba eli lizwi ndilikhumbula xa ndandisekwenye inkonzo apho lithanda uchazwa khona, ndandisakhonza khona kuqala. Lithanda uchazwa eli lizwi, kuthiwa hamba ngala mandla anawo. Nditsho ndakhumbula eli bandla uba yeyi babelithetha eli lizwi abazalwane, kuba kaloku inkosi ikubhalile ekubhalileyo, umntu aze akhuthale uba inkosi ithi mandihambe ngala mandla ndinawo. So ke ngoku inkosi ithembile into yobana ndizawuthetha oku endithume kona. Imeseji ke bazalwane kuwo wonke le mibono ndize nayo namhlanje, imeseji ingobhaptizo, ubhaptizo lukaYohane. Inkosi iyabona uba abantu abaninzi abakacacelwa lubhaptizo, okanye mhlawumbi ngabantu abaphetheyo ngaphezulu abahambisa ubhaptizo ngendlela engeyiyo yenkosi. Abantu bazawushiyeka, njengokuba sithi xa sikhonza sithandaza uThixo senzela into yobana xa ithe wabonakala unyana womntu sijike sifane naye, singashiyeki, siphakanyiswe nathi ngokomoya, ngomoya sijike sifane naye ngephanyazo njengoko izibhalo zisitsho. Kodwa ngoku kuzakwenzeka kwabaninzi, bathi umntu ebekhonza, athi umntu ebezenza zonke iimfanelo zasenkonzweni, ethandaza, emthembile uThixo, embone emphendula imithandazo yakhe, kodwa ubhaptizo ibe ingelilo lasemlanjeni, bazalwane. Inkosi ayilufuni olunye ubhaptizo, njengoba kuchaziwe uba ubhaptizo lukaYohane, ubhaptizo lwenkosi uYesu. Uba niyaqaphela kule mibono yomibini kuchazwe ngobhaptizo, ubhaptizo lwaseYordani. IYordani ibe ngumlambo othululela amanzi phi? Elwandle. But akuthiwanga ubhaptizwe elwandle, akuthiwanga ubhaptizwe kwi-swimming pool, akuthiwanga ubhaptizwe ngekomiki, bazalwane. Ndingatsho ke ndingagxeki mntu, kodwa ndiza nemeseji ubenzela abazalwane bacacelwe ukuba umzalwane okanye udade ubhaptizwe elwandle, ukuba udade okanye umzalwane ubhaptizwe kwi-swimming pool, ukuba umzalwane wamkele uYesu akabhaptizwa, ukuba umzalwane ubhaptizwe ngekomiki, yazi into yoba ayikabi lulo ubhaptizo, uzawushiyeka xa inkosi ibuye. Kuba inkosi indithumile uba mandithethe, indibonisile yade yaphinde yangqina, umntu makabhaptizwe emanzini ahambayo, umfula, amanzi ahambayo. Bazawuthi ke ngoku abanye sakufumana phi na oku eKapa? Inkosi ayoyiswa nto, inkosi ayoyiswa nto. Inkosi iyazi xa nicela, xa sicele enkosini uba Nkosi naba abantwana bakho bafuna ubhaptiza, sibonise uba siye ngaphi. Inkosi iyaveza, iyathetha nathi, bazalwane, singayiphazami. Othe wabhaptizwa elwandle aphinde acele enkosini, uba mhlawumbi nikholelwa le meseji ndiyithethayo, celani enkosini, inkosi iyabeva abantwana bayo. Celani enkosini nifune uqonda ubana yinyani na le iza nam na, kodwa ngokwezibhalo akukho okuthiwa abantwana, inkosi yabhaptizwa elwandle, yabhaptizwa kwi-swimming pool, yabhaptizwa ngekomiki, okanye yamkela nje umoya oyingcwele, zange ibhaptizwe. Qala uhlanjwe izono emanzini, zihambe amanzi anezono, ahambe kuze kubhaptizwe omnye. Not uba ke ngoku uzawuthi ngoku ubhaptizwe omnye kuphinde kubhaptizwe kwa omnye kwakulaa manzi e-swimming pool, bazalwana, ayihambi ngolo hlobo. So inkosi kuba inenceba
ifuna abantwana bayo bathini, baphinde babhaptizwe, bamkele uYesu, basindiswe. Usindiswa kuthini? Kwamkela uYesu uguquka umvuma uba ungunyana kaThixo kuphela kwamzeleyo, othe wafa emnqamlezweni waphinde wavuka, ukumamkela uba ahlale kuwo. Uthi othe wandamkela wandivulela ucango ndohlala ngaphakathi kuye, ndidle naye naye adle nam. So ke ngoku ukuzichaza ke ngoku izono xa sowubhaptizwa, chaza izono kwenzela uba ungaphinde uphinde kuzo. INkosi iyathethelela, iNkosi iyaxolela. Bazalwana, kuba siyafundiswa endleleni, siyafundiswa endleleni. Akukho mntu uphefektha, akukho mntu ungenasono. Siyafundisa, siyalungiswa, iNkosi isilungisa sisesemhlabeni. Njengokuba bazalwane sizibona izinto ezenzekayo, iinyikima sizibona kudilika izindlu, abantu besifa kabuhlungu, abanye babhubha lilanga bazalwana kooEurope. Masiqineni emthandazweni, sithandazeni South Africa, sithandazeni kwilizwe lonke. Abantwana beNkosi bajonge enkosini yabo, bangajongi kwezinye izinto. Nguwethu uThixo ufuna sithandaze yena yedwa. Bazalwana, singathembi tyiwa, singathembi namanzi athandazelweyo, singathembi khandlela, kuba yena ukukukhanya. Akazidingi zonke ezi zinto, ufuna yena yedwa, izwi lakhe, kuba usinike lona phantsi kwelanga. Uthi mandivakalise ke iNkosi into yobana abantu mabaguquke basindiswe. Amen. Ndiyabulela bazalwane.